Ṛṛuḥ azul, ṛṛuḥ azul. Azul fell-awen. Ah, attan, attan. Aḥuddu aḥunnu fell-ak a Mennad. Ah, attan lxaṭer n Mennad, attan. Agi d Mennad i tt-id-iceggɛen. Mi terbeḥ Tefriqt Ugafa. L'Afrique a gagné. Ah, Mennad iceggeɛ-aɣ-d yiwet n champagne. Ṣaḥit a Mennad. Ṣaḥit a Mennad, ṣaḥit a Mennad. Agi d yiwet n champagne ɣlayen mliḥ, attention. Qqaren-as Bronze Top Brut. Champagne, hada annect-ilat. Champagne Monopole. Ma ulac akk teswa waḥed, acḥal ara txeddem akk tagi? Waḥed 80 euros, 100 euros. D abellaq, d azdegdeg. Ah, rnu ass-agi, imi nerbeḥ Tefriqt Ugafa, ad newwi-d yelli-s n Jack Daniel. Attan, attan. Canadian whisky, tagi d yelli-s n Jack Daniel, tameṭṭut tamezwarut. Asmi yezweǧ deg winat, i Kanada, alors yesɛa-d taqcict, ha-tt-a, yeǧǧa-tt 5 snin leɛmer-is, 5 ans d'âge meskint. Après, Jack Daniel iruḥ-d ɣer Fransa, twalam. Mbeɛd iɛawed zzwaǧ dagi, irkelli, après yesɛa-d mmi-s, qqaren-as Pastis, tu vois. D abellaq. Yesɛa-d yiwet teqcict, qqaren-as Carte Rouge. Ha-tt-a, wagi yesɛa-tt-id di Marikan. D abellaq a winna, d asdegdeg. Ass-agi ad tt-wteɣ alamma qqareɣ i weɣyul seg. Akken i t-id-yenna Dda Sliman, iɣsan-is di ṛṛeḥma, di talwit. Ana Dda Sliman, ass-agi ad k-d-hduɣ yiwet lḥaǧa. Ad k-d-hduɣ lexṣara iɛerbuben, lexṣara les Palestiniens, Algériens, les KDS, arraw leḥram, iḥemmlen Lezzayer, hada cceɛ deg-wen. Qqimet ɣef tqerɛatin-agi tura. Ah, agi ad iqqim fell-as ccix lǧameɛ. Tagi ad iqqim fell-as un Algérien. Tagi ad iqqim fell-as un Kabyle islamiste. Rǧu, wagi mazal. Ma d tagi ad iqqim fell-as waɛrab algérien. Ma d tigi arkulli ad qqimen fell-asent les algérianistes kabyles. Ah, les arabo-algérianistes kabyles. Zemreɣ ad ken-fehmeɣ amek ara wen-semmiɣ. Allez, ma d lkas-agi, ma d lkas-agi, hada tettwalim-t-id. Ah, anwa ara yeqqimen ɣef lkas-agi? Anwa yeplonjin ar daxel-agi? Ḥmed Aberkan. D asdegdeg, d afellaq. Ah la la la. Twalam amek ay inuṛ wudem-iw? Ay, ça, mais c'est pas possible, ça. Ih, nekkni s iseḥḥaren, nekkni nxeddem ssḥur. Nekkni ur nxeddem ara, nekkni ur nxeddem ara, ur nettṛavayi ara, ur nleɛɛeb ara balu. Nekkni s ssḥur i nrebbeḥ. Ih, kunwi s rruqya, nekkni s ssḥur. Atan nerbeḥ-iken ass-agi. Ssḥur, trois, rruqya, un. Ssḥur, trois, rruqya, un. Ssḥur, trois, rruqya, un. Ruḥet ar Rebbi-nwen tura. Ruḥet ar Rebbi-nwen tura, init-as i Rebbi-nwen acu ara tesxeṣreḍ, ad trut ar Rebbi-nwen. Rebbi-nwen, atan ziɣ ulac acu yezmer. Ur yezmir ara i nekkni, ur yezmir Rebbi n Waɛraben. Allahu taɛala taɛkum, ma yeqder idir walu lina ḥna. U mazal, mazal. Ay wagi tettawim akk tiḥdayin ar lḥebs, ad d-yaweḍ akk wass-nwen, ad teẓrem acu d iqbayliyen, ad teẓrem d acu mi qqaren medden. Ah oui, ssḥur quatre. Ẓriɣ ara, rruqya un. Bah, ma ẓriɣ aya. Safi quatre. Ḥeqq Rebbi rǧala un. Ay, gwaḍ Rebbi. D anzi rebɛa. Ssḥur quatre, rruqya un. Ḥeqq Rebbi ma ẓriɣ. La, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ḥuddu ḥennu fell-ak imi i d-tenniḍ. Ah? Ah, ya Bubekker, tɛeṭṭleḍ, ay d-tiniḍ. Aǧala trois. Ah? Donc, ad s-iniɣ i Mennad. Ad s-iniɣ i Mennad la brouette. Tanemmirt-ik. Ad s-iniɣ i Mennad n 17e, tanemmirt-ik. Ad s-iniɣ i Mennad. Ah, d Muḥend Waɛli, ad k-id-sedduɣ, ah, di 15e, tanemmirt-nwen. Ad s-iniɣ i Lhadi, tanemmirt a Lhadi, tanemmirt-nwen akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen, i wid i ɣ-iḥemmlen. D apumpu n Ḥmed Aberkan, ah. Merci, moi aussi je t'aime. Ah. Arǧa k-id-ɛawdeɣ, aql-i en live. Allô? Allô, aql-i en live, ad k-d-ɛawdeɣ akka ciṭuḥ. Ok. Alors, mi tenniḍ, ah? Ah, ssḥur, ah? Ǧhed, ah? Ǧhed ssḥur, ah? Ya Ṛebbi. Yeɛni, sans aller plus loin. Dɣa d ṣṣeḥ-ik, s rruqya ara txedmeḍ ddunit. Mačči s lxedma, mačči d tidi-inek, mačči s lmux-ik ara txedmeḍ ddunit. Ha? Mačči s lmux-ik ara txedmeḍ ddunit. Ha? D ṣṣeḥ-ik, s ssḥur ara trebḥeḍ, neɣ s ssḥur ara taliḍ. Ssḥur ara txedmeḍ ayen yelhan, neɣ s rruqya. Ha? Voilà. Ssḥur. Ah ouais. S rruqya. Ssḥur. Rruqya. Ssḥur. Ruḥ ad teɣreḍ. Ruḥ ad teɣrem. Ruḥ ad teɣrem, ad twalim. Ad tecbum leǧnas. D ṣṣeḥ. D laẓ, d lḥif i ken-yeǧǧan tettamnem akk s tigi. D Lezzayer, d adabu afuḥan, amesbaṭli, d iɛerbuben anda kecmen. Ḥaca lmizirya, ḥaca ayen n diri. Ah, yak nerbeḥ, nerbeḥ. Eh ben nerbeḥ. Ccaya waya. Vive la Kabylie libre et indépendante. Vive l'Afrique du Nord. Vive les Africains. Vive Tamazɣa. Vive les Berbères. On est fiers de nous-mêmes. Ah, ur tesɛim ara aɣenǧur am wigi. Jamais tesɛum anzaren parapluie akkagi. Jamais. Anzaren-nwen akk kupin, ur sɛin ara wagat. Wa, ur sɛin ara. Sɛan kan imerjan-nni, ad tceqqirem, ad tnefsem. D aya. Ur sɛin ara wagat. Swa mliḥ, mliḥ wagi, wagi, toute une histoire fell-as. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ar tikkelt nniḍen.